5 adio B sy'n gwneud 10? 5 to. Start i 5 to? 5 arall? Reit, wyt ti'n gallu rhoi mewn yr rhifau yn y lle cywir nawr e? Beth arall sy'n siarad y dechrau fyna nawr e? Pa rhif sy'n siarad y dechrau? Fan hyn. So beth sa ti? 5. Adio. 5. So beth sy'n eisiau fan hyn? Mae eisiau 5 arall. So 5 adio 5 yn gwneud 10. 10, da iawn.